Ntawm no yog ib qho xov xwm kub heev na, hluas nkauj hluas nraug sib txeeb nyob rau hauv lub zos Xam Nuam los yog Looj Ceeb ntawm no na. Tsis paub tias xyov yog ua li cas li, peb mam li sib coj mus saib seb lawv ho sib txeeb mus rau qhov twg na. Neeg coob kawg. Xab maim nim no hluas nraug tsawg tsawg lawm, hluas nkauj sib txeeb li na. Kuv xav paub tias tus no zoo npaum cas. Txawm kuv tsis zoo los kuv yeej zoo rau koj niam tuaj pem no, yog tias koj zoo zoo ces neb tsis tuaj pem no li na. Tsis paub li na, yog ua li cas li na, ob tug no ces laib cas tsis haum li na. Kuv ntxias qhov twg, nws tau kuv ntxias qhov twg, kuv twb tsis tau ntxias nws li na. Koj tuaj mus cem nraud xwb. Ces tiag, nws yog kuv tus nraug mob kuv siab, koj tsis paub. Kuv tsis paub na, tsis paub tias mob kuv siab ces kuv cem koj thiab na. Nws yog kuv tus nraug na, wb sib tham zoo na. Nws sib tham zoo los kuv tsis, yog tias kuv ces, koj zoo npaum cas, ces koj tuaj qhov twg tuaj kuv tsis xav paub, tab sis tus no yog kuv tus nraug tuaj. Koj tuaj nram nroog tuaj los? Tuaj nram nroog tuaj muaj cov nyaum li koj thiab los? Muaj tiag. Vim yog tias tim kuv tus nraug ne, tim koj ne, vim tim kev hlub ne, kuv thiaj tuaj. Ua cas li koj tsis nyob zoo nroog, koj tus no zoo npaum cas? Tsis muab kuv saib xwb. Zoo npaum cas ua cas nws nyiam koj luaj li? Zoo txhaj koj thiab. Zoo txhaj kuv muab qhov twg muab kuv saib xwb. Kuv xav paub koj no zoo npaum cas koj thiaj tsis nyiam kuv. Txawm kuv zoo, txawm kuv yuav zoo tsis npaum cas los tseem zoo txhaj koj, tos nws tham. Kub heev li na, tam sim no sib cav sib ceg li na. Yog ntawd koj tsis muab kuv saib xwb, nws zoo npaum cas? Yog li kuv muab koj saib koj puas muab kuv saib mas koj li yeej tsis cuag kuv na. Kuv li twb tsis zoo ne, kuv kuj xav pom koj li tias koj li zoo npaum cas, kuv muab kiag kuv saib, muab kiag tam sim no. Nej tus kuv na, nej tus kuv tias saib kuv saib puas tau na. Kuv tsuas saib xwb, seb nws li yog zoo npaum cas. Neb ob niag ntws no na, yeej zoo tib yam na, kav tsij mus tsev koj na. Kuv yeej tsis mus li. Tam sim no tsis paub li lawm, tag twg tag yeej li lawm. Li cas nyob nram ub koj twb hais tias koj nyiam koj hlub kuv xwb ne, cas koj tuaj hauj lwm kiag no xwb koj sim muaj kiag ib tug no lawm nyab. Cas koj paub tsawg luaj li? Nej cov poj niam no na yeej zoo tib yam nkaus hab na. Kuv lam tham nej ua si xwb na, kuv yeej tsis yuav nej ib leeg leej twg li os. Li cas koj thiaj ua li cas no? Tam no yog hais tsis tas yeej tsis tsum li na. Yog, koj tau muaj li na. Li cas koj thiaj yog tus neeg phem tag mus ko, kuv xav tsis txog tias cas tam sim no koj saib. Tsis paub txaj muag li, ua teb no txaj muag teb txhaws dhau lawm. Neb tuaj qhov twg tuaj lawm? Kuv tuaj coj kuv tus nraug xwb. Es tus no yog koj tus hluas nkauj los? Tus no tsuas yog kuv ib tug phooj ywg nyob nram nroog tuaj xwb. Nws twb tias nws yog koj tus phooj ywg ne, es koj tsis paub li los? Ntawm kuv nws tsis yog li ntawd na. Tsum na, thaum no txaj muag teb txhaws dhau neb tsis pom hlo li. Hmoob yog yog saib neb coob mus no na. Saib coob los kuv tsis care na. Kuv tsis paub ces kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug xwb, koj li zoo mus cas, li cas. Xav pom los txaj muag dhau lawm. Li cas tam sim no na, koj yuav hle ua tsi los? Kuv xav saib zoo npaum cas na, yog cas nws tuaj pem no, tuaj pem no tuaj tam ntej li no. Es yog li no saib ne hau. Tsuav koj na, koj ua tsi no na, koj tsis paub txaj muag los ua cas na? Tsis paub txaj muag li cas na, kuv xav xav seb nws zoo npaum cas xwb, vim cas koj siab phem luaj li. Koj twb tias koj tuaj ua hauj lwm xwb no ne. Txawm yog vim li cas, txawm yog koj phem li koj mas. Kuv phem los? Txhua yam kuv phem no tsis yog tias kuv phem, nws yog tus ua kom kuv phem li no na. Koj paub tias kuv mob siab npaum cas, yog nws yog tus ua xwb na. Kuv tsis paub tias kuv mob siab xwb na. Yuav hais li cas, yeej tsis zoo kuv siab tim koj ib leeg nkaus xwb na. Tsum na koj na, tsum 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 tsum, mus mus mus, koj na, mus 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 mus. Kuv xav pom txawm zoo npaum cas. Tam sim no lawv coj lawv tus hluas nraug mus na, tus noob xaus ntawd no quaj quaj na. Tsis paub tias yog ua li cas li na. zoo ntawd na. Twb sib tham ntev ntev lawm ne. Kav liam mas, hmo ntawd muaj coob muaj ntau na. Tam sim no nws quaj quaj tiag tiag li na. Hmo ntawd muaj coob muaj ntau mas tias ua twb tias txhob tham li niag Hmoob ntawd thiab coob lawm lam tsis yuav xwb na. Cov txiv neej no txawj dag dhau na thiaj ua rau poj niam sawv sib txeeb li ntawm no thiaj li quaj quaj li qhov nej pom ntawm no na. Me nyuam yaus mas tuaj nyob npeeg ntia li no, cov laus cov hluas los tuaj nyob pawg lug li no.